Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, барыгытыгар сааскы итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, онуоха биһи эмиэ дьиэттэн олорон үлэбитин саҕалыыбыт. Билигин сааскы кэм буолан дьиэ таһыгар үлэ үксээн турар кэмэ. Онтон оҕуруотчуттарга түбүк өссө элбэх буолуохтаах. Онуоха Нам улууһун бастыҥ оҕуруотчута Евдокия Степановна Гаврильева көрөөччүлэргэ анаан тэттик бэйэтин уопутуттан сүбэтин эһиэхэ ыытта. Дьэ, хайдах сөптөөхтүк үүнээйини буорун бэлэмнээн олордуохха сөп эбитий? Ол туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэйиҥ. Үтүө күнүнэн күндү телевизоры көрөөччүлэр. Мин бүгүн эһиэхэ кэпсиэм бу рассадаҕа пикировкалыыр бириэмэ кэлбитинэн хайдах буор сөптөөҕүн, хайдах буору туттуохха табыгастааҕын кэпсиэхпин баҕарабын. Ол инниттэн да биһиги теплицабытыттан любой теплица буорун киллэрэбит. Но самый ордук барар бу туохха рассадаҕа барар былырыын помидор үүммүт буора. Тоҕо диэтэххэ буолана помидор туох сыттаах сымардаах, ол иһин буолана киниэхэ үөн-көйүүр үөскээбэт, ол иһин буолана биһиги дьэ саамай сөптөөх буорунан бу помидор үүммүт буорунан буорун киллэриэхпитин наада. Дьэ помидорбут буорун бу киллэрэммит куттубут. Манна Аны манна эбэбит биһиги чиэрбэ оҥорбут буолун. Маннык эбэбит. Бу бэйэтэ кумахтаах. Үс гыммыттан биирэ барыта кумах. Былырыын чиэрбэм э, помидорум буоругар туох Кумах эппитим эмиэ үс күммүттэн биирэ. Уонна буоллаҕына туох бу чиэрбэм буоругар эбэһээт эмиэ кумахтаах, тоҕо диэтэххэ буоллаҕына чиэрбэ кумах сиэтэҕинэ кини түргэнник куттаҕа үлэлээн туох түргэнник обработкалаан оҥорор. Буору да? Ааһа буору. Били курсаҕа сымыыт тугун хайыылар этэ дии. Ээ, курсаҕа буланна били таас түргэн кутааччылар дии. Түргэнник куттаҕа түргэнник буһардын диэннэр. Аһы буһардын диэннэр. Ол курдук чиэрбэ эмиэ били түргэнник буору оҥороругар эбэһээт кумах наада. Харара буор буолбакка да? Аха. Аны билигин дьэ буорбутунан обработкалыыбыт. Маны буолана элбэх способ баар обработкалыырга. Маны буолана мин фитоспорин ылабын бу. Например, хэп уонна ыраас ууга маннык кыратык Пельмени чайная ложка курдук кутабын. Маннык арыы коричневый Сырдык болуохтаах. Арыы кырата коричневый болуохтаах. Бу маннык һэ. Уонна мантыйбар дьэ бүтүннүүтүн кута кутабын. Маннык Дэлби тохтубун. Ниһийэбин маннык. Чисто барытыгар тиийиэхтээх бу онтугунан. Оччоҕуна буона туох ыарыыта барыта өлөр. Только үөнэ, конечно, личинката өлбөт, но туоҕа өлөр, ыарыыта суох буолар. Түгэҕэр уу кутабын уонна туох ортотунан, например, буор кутабын. Уонна икки чаас устата бытаан уокка буһарабыт, хаппахтаан бараммыт. Онно бу туох баар личинкэлэрэ, туох баар ыарыылара барыта суох буолар. Үнэйгэ олус үчүгэй да? Туох ону буор хастаабыт арыйбат. Хааман үчүгэй онно Ону биир да киһи сатыыммат оннукка. Да, наһаа үчүгэй. Дьэ бу бүтүннүүтүн оҥордубут. Бу обработкалаатыбыт. Үчүгэй баайдык. Аны буолла маттыйбытын буолла байытыахтаахпыт буорбутун. Биһиги булана манна туох ылабыт? Бу күл. Оһох күлэ. Эп, маны кутабыт. Вот. Бу күлгэ булана наһаа элбэх метролимин боҕото баар. Өссө буору обработкалаахха сөп марганцовкалаах уунан. Розовайтан арыы хойуу гына туох суурайабыт марганцовканы уонна буорбутар кутукута эмиэ итинник фитоспорины ньыһыйбыппыт курдук маннык буорбутун ньыһыйабыт сөп. Онтон өссө биир способ баар. Ити оргуйбут ууну кутар, ашпари гынар. Тука мин онно гыммаппын, тоҕо диэтэххэ буолан миэнэ буорум барыта чиэрбэ, чиэрбэ мөлөн хаалла диэммин харыстааммын бу фитоспоринын туттабын. Евдокия Испановнаҕа сүбэтин иһин махтанабыт. Манна даҕаны эттэххинэ, кини ааспыт ыйтан, кулун тутар ыйтан бэйэтин теплицаларыттан сибиэһэй оҕурсуну киллэрэн, номнуо күннээҕи аһылыгар витамин аһылыга баар буолбутун туһунан миэхэ кэпсээбитэ. Онон кини сүбэтэ өссө да биһи биэриибитигэр баар буолуоҕа. Дьиэҕитигэр бииргэ буолуҥ, доруобуйаҕытын харыстаныҥ, көрсүөххэ диэри. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Мин аатым Федоров Иннокентий диэн мастардыыга Россия спордун маастарабын. Мин эһиэхэ бу карантин кэмигэр дьиэҕэ олорон хайдах эрчийдэрбин бүгүн көрдөрүөм. Аан маҥнай бу чиҥнарбытын, сүһүөхтэрбитин ириэрэбит. Мин үөһэ санныбыттан аҕалыыбын. Маннык курдук уонна 15-тэ иннигэр кэннигэр ириэбин, онтон илиибитигэр көһөбүт, тоҥолохпутун ириэрэбит. Иннигэр, кэннигэр уоннуута 15 сиитэ эмиэ киистэбин ириэрэбин, тарбахтарбын дьарыкка киирэм иннинэ. Онтон тааспытын эргитэбит, умса түһэбит, ортотугар, икки кытыытыгар сиспитин ириэрэбит. Кырга аҕыйахта приседание оҥоробут. Уонна миэстэбитигэр туран ыстаҥалыыбыт. Бүгүн мин атахпын дьарыктыыбын. Бастакы упражнением приседание буолар. Штангам тимирим суох буолан, миэхэ бу икки эрэһиингэлээхпин. Онтуой бүгүн приседание ылыбын. Иккис упражнением бу уже эрэһиинэлэринэн уже ыстанабын олорон тура-тура. Үс упражнением приседание арыы ыарырҕатабын тулуйбун. Штангистар курдук илиибин үөһээн тураммын олоробун. Бу маннык приседаниеҕа киһи стабилизацияны үчүгэй буолар диэххэ дуу, нууччалыы эттэххэ. Бэйэм мас тардыар буоламмын диэбэр, мас тардыар помоһум суох, ол иһин атаҕым нугатын диэн хаамыыларбын хатылым. Маннык кудуктан хойобут, мас тардыар кудук тураммыт, ону ол кыстым. Бу маннык курдук жгут улахан дьиэҕитигэр элбэх миэстэ ылбат. Но дьиэҕэ хатан дьарыктанарга травмалаах буоллаххытынан или сүһүөхтэргитэ дьэ буолла олус көмөлөһөр. Уонна формам тута сылдьарга олус наадалаах тэрил диэн билиим. Манан мин бүгүҥҥү дьарыгым бүтэр. Доруобай буолуҥ, дьиэҕитигэр олоруҥ. Үтүө күннээх! Биһиги карантин бириэмэтин оҕолорбутун кытары туһалаахтык атаарабыт. Боростуой материаллартан маннык курдук оонньуур оҥоруохха сөп. Суши хаҕыттан маннык куобахчаан уруһуйдаатыбыт, онно хайаҕастаатыбыт уонна онно ким сыала-соруга диэн ким элбэх кэмпиэт бэрсэр эбит. Ийэ дьиэ кэргэҥҥэ ким рекорд оҥостой? Оҕолор олус диэн сөбүлээн оонньуулар оонньуурунан, онтон бу сымыыт хаҕыттан маннык оонньуур оҥорукка сөбү кырааскалаатыбыт, карточка оҥордубут уонна оҕо бу оонньуурунан өҥү араары үөрэнэр. Кыһылы кыһылга уурар, күөҕү күөххэ уурар, саһархайы саһархайга уурар. Бириэмэҕитин туһалаахтык атаарар, этэҥҥэ сылдьыҥ. Дьириэгинэн күнү доҕоттор, бүгүн улааны мин наһаа үчүгэй ас астаан көрдөрөм эһиэхэ. Эһиги мин маны астыаххытын сөп. Ону улааны биһиги аспытыгар наада. Дьара аска сыһаннаах табарыстар өйдөмкө болу ханнык аһылык боларын бу буллана паста карбонара со сливканен болар. Биһиэхэ бастан туран наада биллэн турар сливки. Уон барыһына болон сөп хүрбэ, эбэтэр 35 табарыһына бастыган сөп. Сыр. Сыр булланы твердый булланы өсөрдук, меха булланы бу сметанный, простой. Биһиэхэ наада икки желток, манна улааны белоктарын тыыппаппыт, биһиэхэ желтоктарын наадалар. Грудинка. Манна улааны бекон да туһаныхын сөп, онутун ханнык баҕар копчена халбаһы. Онутун хаамы хүүрүннэри биһиэхэ пастабыт, паста спагетти. Билигин биһиги спагеттига уургутабыт. Эннэ хас биирдии спагеттига пачкатар хуруктаах болар, хас минута буһарын, миэнэ улаан 6 минута буһар, ол иһин уу оргуйбутун кэннэ туус кутан бараммын пастатын ууран кэбиһэм. Соуспутугар сливки куттум, сыр тюркалаатым уонна икки желток куттум. Онно улаана соль, перец хас биирдии киһи бэйэтин амтана биэринэн. Дьиҥинэн паста карбонара диэн аһылыкка буоллаҕына сливки оһох, онно буоллаҕына соуска наада икки желток, перец, онно буоллаҕына сыр, твердый сыр хэп. Кынан баран булааны сливкалаах быдан минигас болар. Мин онник хөблүүбүн. Ол иһин булаана маннык астыхын сөптаарыстар. Паста оргер кэмигэр болааны биһиги ыһарлыкпыт грудинканы. Грудинканы олох туһамы ханаана табарыстар. Тойхана бэйэтэ туустаах. Онотон арыы арый аҕыйах котоханаана хэп. Тойхана грудинка бэйэтэ арыылаах, сыалаах онтугата кууллан биһиэхэ арыы олоҕор. Дьэ биһиги спагетти буста. Спутун кэннэ олорон биһиги грудинка кутабыт. Онотон үрдүгэр соуспутун кутан бараммыт. Биир-икки мүнүүтэ кыракый уокка маннык оргута түһүөхтээхпит. Тойохана бу сливки хойдорун курдук. Онтон арый хойдуутун кэннэ биһиги уоттун арааран биһэбит. Оны 5 мүнүүтүнэн киэххэ хэп. Минньигэс аһылыгы паста карбонара со сливками диэн. Түмүктүүр хартыынабыт бу курдук буолла. Барытын тэрэккэ кутан бараммыт биһиги үрдүгэр сыр чуркулахтаахпыт. Онуттан маннык үчүгэй минньигэс аһылыгы паста кармана диэн астааҥҥыт, буһараҥҥыт сиэрин уонна барыгытыгар минньигэстик аһаан. Бу аһылыгы улааны мин баара хуоҕа 15 минут астаатым. Маны улааны ыксыыр дьоннор эбиэт кэмигэр астыаххытын сөп. Эбэтэр буллааны киэһэ дьиэ кэргэҥҥитин кытта үчүгэй баайдык соһутаҥҥыт, маннык минньигэс аһылык астааҥҥыт, биэчэргитин үчүгэй баайдык атаарыаххытын сөп. Аныгыс көрсүөхэй. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр. Биһи билигин бары дьиэҕэ олорор кэммит. Коронавирус диэбиккэ дылы куһаҕан үчүгэйдээх. Тоҕо диэтэххэ, урут хаһан даҕаны илиибит тиийбэтэх дьыалаларын оҥортуубут. Ол курдук мин холобура бу күннэргэ үлэлиирим таһынан биһиэтин үлэлиибит ыраахтан олорон интернетинэн киирэн архивтары көрөбүн. Баҕайах хонугунан биһиги Улуу Кыайыы 75 сылын бэлиэтиэхпит. Ол онно анаан бу дьылҕа хаан биһиэхэ тосхойдо быһылаах бу кэми бэйэбит бүтүн иэспитин төлүүр кэммит быһылаах. Бары билэргит буолуо подвиг народа уонна память народа диэн уруккуттан биллэр интернет архивтар бааллар. Ол онно буолла билигин киирэн ол эһиги албан ааттаах аймаххыт суолун ирдиэххитин сөп уонна буоллаан оттон туох да биллибэт буолла аһаатарыттан бэйэҕит туох эрэ информация киллэрэн кэбиһиэххитин сөп бэйэҕит дьиэҕитигэр баар историяны иннэ киллэрэн кэбиһиэххитин сөп ону таһынан буоллаҕына хаартыската холобур хаартыската баар эбит буоллаҕына ону киллэриэххитин сөп бу киһи сырдык аатыгар туох эрэ үлэ оҥорон иэскитин төлүүр буоллаххыт дии память народа диэн Бу баардьы холобура память народа уточнить найти диибин. Аймахха сэриилэспит чааһа биллэр буоллаҕына, журнал боевых действий диэн ити биэс сыллааҕыта итинник суох этэ, ону аспыттар. Баҕар ити сэрии бүтэһик кэмнэригэр эбитэ буолуо буолан баран наһаа үчүгэй документациялаахтар эбит. Олох наһаа чуоккай, барыта көстө сылдьар. Бу Лица Победы диэн бу всероссийскай бу манна дьоннорбутун киллэриэхпитин сөп. Онно буоллаана бу добавить свою историю диэн бардыгын уонна була манна холобура ити мин бу киллэртээбит дьонум регистрацияламмыккыт туу хуохтуу диэн ыйытыаҕын онно регистрацияланан олаата электронный почтаҕын этэҕин бэйэҥ ааккын суолгун этэн баммын киллэрэҕин. Саха сирин этэр эбит буоллахха, Национальный архив республиканский военкомат онно наһаа элбэх документ баар. Бу киирдигиттии бу манна буоллаҕына бу АИС ЛР архив диэн баар. Хубанна баттыгыт. Хубанна буоллаҕына дьэ регистрация ирдиир эһигиттэн. Оны регистрацияны мин ааспытым холобура. Такие Игнатьевна диэтэ. Манна буоллаҕына бу военный комиссариат Якутскай АССР диэн. Арыйан бараҥҥыт дьэ бу мантан бу эмиэ бу маннык бу бэлиэтээбиттэр кинилэр дьоннор наһаа мумматыннар диэн. Дьэ онно бу документ бөҕөтө баар. Бу холобура бу мин бу документы көрүн ылабын. Опись номер 6 дел постоянного хранения, хранения Мегино-Кангаласского района военного комиссариата ЯССР за 41-47 бу надо баттаатым. Бу дир бу мен заказтаабыт докуменнар. Манна буоллаҕына мин маннык баттыыбын. Бу эн заказтаатаххына кинилэр көрөн баран эйиэхэ доступ аһан биэрэллэр. Ол аһан биэрбитин кэнниттэн эн буоллаҕына манна бу датаны баттыахтаах. Датаны баттаатаххына бу докуменнарым бу барыта таҕыстылар. Ону буолла мин бу билигин көрө сылдьар докуменым холобура бу. Бу манна буолла бу аһыллыбыт кинигэни баттыгын. Бу 483 страницалаах документ, ону мин 205-ҥэ тиийбитим. Ону баттыыбын билигин. Көрдөрүөм. Инник хаста да том, ону буолла бу улаатыннаран баран көрдүүбүн диэн бэйэм дьонум бааллар дуһуохтуу диэн. Бу буоллаҕына Пестряков Константин Дмитриевич диэн киһи өлбүтүн туһунан холобура Нам военкоматыгар кэлбит бу хара хоруга, бу киһи хара хоруга дьонноро ылбыттара буолуораһа. Онтон бу дальше бардым. Барыта похоронка буолбатах, өлбүттээх киһи кэргэнигэр дуу, ийэтигэр, аҕатыгар дуу туох да биэриҥ диэн, пособиета биэриҥ диэн манна баар буолуон сөп. Ол гоммо үксэ ити дьон хара хоруктара бу. Бу наһаа үлэлээх, эрэйдээх күн аайы көрдөөн таххаҕын. Страницаттан страницаҕа баран иһэҕин. Холобура бу ким диэний? Нам райвоенкоматыгар кэлбит уонна була Гоголев Захарий Васильевич уонна Кривошапкина Ануфрий, Ануфрий Ильич диэн для назначения по эппитим курдук өлбүт киһи тугар пособиета пособиетыгар ходатайство курдук. Манна бу хас да киһи киэнэ кэллэ быһылаах бу көрүөхпүт бу билигин. Бу документ иннин кэннин инник сканердаабыттар эмиэ үлэ бөҕөтүн көрсүбүттэр эбит. Бу олоҕу үчүгэйдик көстүбэт, дьэ бу манна көрдүүбүт бу хас биирдии киһи дьылҕата саха киһитин дьылҕата бу сылдьар бу олоҕун түмүгэ. Так Шадрин Иннокентий Егорович Нерюктяйскай сельский совет. Уонна олох сыыһа уруйаллар хахалыы туоҕу. Ону киһи таайан, таайан ол ол нэһилиэк быһылаах диэн. Гоголев Федор Иванович диэн. Бу онон буллаҕына дьэ ити эппитим курдук. Хубаннатын национальный архив ити эппитим курдук тугуор баар дии бу Айс Элар диэн манна киирэҥҥит ити көрдүгүт аны буолла ити хатаан булуохпут суоҕа диэтэххитинэ манна үчүгэй баа ыйынньыктаах эп маны буолла как читательный зал диэн бар онтон буллаҕына бу манна памятка пользователя диэн Бу манна киирэ бу баар схема оҥорбуттар. Бу ити мин эппитим курдук АИС ЛР диэҥҥэ киирдигит, онтон регистрацияланаҕыт, логиҥҥытын туруораҕыт, пароль туруораҕыт, онтон документы военкомата ЯССР киирэҕит, расширенный поиск, онтон ол фонда ылан ол документ ыламмат галочка туруораат бу 209 өйдөөн кэбиһиҥҥит сэрии дьыалатын докуменнара барыта 209 фондаҕа бааллар дьиэҕэ олороннор итинник условия баар үөрэтэргэ ааҕарга диэн. Күндү телевизоры көрөөччүлэр, Таатта Харбалаҕыттан Колотинскай Гавриил Петровичпын, бу дьиэҕэ олорор иллэҥ кэммэр кылтан-сиэлтэн харысхаллары, дэлбирдэри оҥоробун. Дьону араҥаччылыыр, арчылыыр суолталаах. Сибилигин убаһа кутуругуттан хайдах дэлбиир оҥорорбун көрдөрүөм. Убаһа кутуругун ылан, таһырдьа таһааран, үчүгэйдик ыраастаан, тэбээн, киллэрэн баран сүлэбит. Субатын барытын ып-ыраас гына ыраастыыбын. Ол ыраастаан бараммын шампуҥҥа хаста даҕаны кууйан, ыраас ууга хайҕаан бараммын ыламмын туус кутан мутук иҥэрэбин. Ол туус кутан иҥэрэн бараммын дьэ бэйэ-бэйэтэ сыстыбатын наадатыгар хатарарбар бу мин буола бу зубочистканан ыламмын бурдук уурталаан уурталаан тэнитэн биэрэбин. Ол тэнитэн баран сылаас сиргэ дьэн ыйаан курдабыт. Ол курбутун кэннэ дьэ дэлбииргэ хөп буолар гына ордук көрөммүн бу тириитин ордук быһабыт бу быстым бу буолла бу маны буоллаана ордугун ламмыт була бу бурдук харысхалы бу харысхал оҥорорго онно туттуллар онно да бараҕыллыбат онтон дьэ бу ыламмын дьэ бу убатыгын ыллыбыт туох убаһа тириитэ үрдээх ымнаҕас уонна туох буолар чараас курдук буолар уонна бурдук ыга туттум бурдук ыга тутан бараммын сабына бунна хабынан дьэ бу ыламмын эрийэбин Ол дыгыга эрийэн, дэлби эрийэбит. Ол эрийэн-эрийэн бараммын, тугунан бу мамьян килиэйинэн килиэйдиибин. Ол килиэйдээн баран манна эрдэ бэлэмнээбит бу сиидэс таҥаспын эмиэ курдук эрийэ тутабын. Бу эрийэ тутаммын эмиэ дьэ килиэйдии килиэйдии курдук ыга били укка угар гына дьэ бэлэмнээн курдук оҥоробут. Ол оҥорбутум була бу, бу буолла. Бу дьэ куура хата түһүөр дылы маннык уурабын. Уонна бэйэм бу ук бэлэмнээн. Бу буоллаана хатыҥтан, бэстэн уонна бу талахтан оҥоһуллар. Олор бу талах быата. Хабачча талах кыһыны быһа миэхэ сөп буолар. Бу ылан бараммын дьэ уһам кутуруга киирэр гына бу быһах бу быһахпынан дьэ бурдук оҥо хаһан биэрэбин күскэ. Ол хаһан бараммын ылабын. Бу кутурукпун ыламмын момент килиэйинэн маны бурдук хотобут, килийдээн биэрэбит. Ол килийдээн килийдээн баран манна дьэ угабын. Бу уктум, уган баран дьэ кинини түспэтин наадатыгар бу кыра тоһоҕоно кыра тоһоҕоно манан тоһоҕолоон иһэбит. Бу тоһоҕолоотум. Онтон биир өттүгэр эргитэбин. Эмиэ тоһоҕолоотум. Так, онтон эмиэ хамсаабат үчүгэй. Бу эмиэ бу тимэ хаайыахха сөп. Онтон ыламмыт дьэ киэргэтиигэ киирэбит. Киэргэтиигэ бу бу маннык бытырыыстар киэргэллэр куоракка маҕаһыыннарга бааллар. Ону ыламмыт маннык бу момент эмиэ бу килиэйбинэн кристалл момент килиэйбинэн эмиэ бурдук килиэйди килиэйдиибин килиэйдии килиэйдии бурдук эргиттим бу. Бу эргийэн бу буолла. Ону ыламмыт бу эмиэ бу Галапатиас киэргэлбинэн бу маһыга эмиэ бу курдук килиэйдээн биэрэбит. Бу бүттэ. Олоро бүттэҕэ бу бу курдук буолан тахсар. Тускутугар туһанын, дьиэҕитигэр олорун, доруобай буолун. Үтүө сарданна Саха сирин олохтоохторо. Мин Павлов Иван Олегович диэммин, Саха сирин дуобакка старшай тренерабын. Аан дойдуга бу коронавирус пандемиятын кэмигэр барыбытыгар да ыарахан кэмҥэ биһиги бу Саха сирин дуобатчыттара дьарыктарын тохтоло суох ыыта тураллар. Тренердэр дистанционно онлайн оҕолорун дьарыктыыллар. Билигин эһиэхэ бу биһиги эдэр дуобатчыттарбыт бэйэлэрэ бу кэмҥэ хайдах дьарыктаналларын туһунан кыратык кэпсиэхтэрэ. Мин аатым Бушуев Аял. Якутскай куорат алтыс түмэрдээх школатыгар үөрэнэбин. Дуобакка мастерга кандидаппын. Карантин времятыгар плей-оффка анньуубун. Плей-офф приложениетыгар араас дойдуттан дуобакка анньыы кэлэллэр. Сөбүлүүр соперниккын булан баран оонньуугун. Оҕолор, сөбүлүүр дьарыккытын быһымаҥ. Үтүө сарсыарданы. Мин Апросимова Сандаара Айыы кыһатын сэттис саа кылааһын үөрэнээччитэбин. Дуоматынан дьарыкпын оҕо дыбарыаһыгар Айаа Владимирович Саввинов куруһугар саҕалаабытым. Ол кэнниттэн Иван Олегович Павловка көспүтүм. Быйыл саас Россия спордун маастара буоллум. Карантин кэмигэр онлайн дьарыктанабыт уонна араас үрдүк таһымнаах күрэхтэһиилэргэ кыттабыт. Дуоматы сэнэрээччилэри Плеёк сайтка киирэн оонньоон диэн ынырабын. Хаһан буоларын ЯКТ Шашки инстаграмма профильга көрүн. Чэгиэн чэбдик буолун. Үтүө күнүнэн, мин Федорова Тунаара диэммин. Саха гимназиятыгар үөрэнэбин, дуобакка Россия спордун маастарабын. Карантин саҕаланаатын кытары дойдубар Горнай Маҕараһыгар эбээлээх эһээбэр кэлбитим. Дьиҥинэ, саас Москваҕа уонна Сочига Россия первенстволарыгар күрэхтэһэ барыахтаах этибит. Хас биирдии спортсмен карантин кэмигэр форматын ситэри уһуохтаах, ол иһин бэйэтэ самостоятельно дьарыктаныахтаах. Мин сүрүннээн дооппар эрчиллэбин уонна дэриэбинэ кытыытыгар олорор буоламмын ойуурга тахсан сибиэһэй салгыҥҥа хайыһардааччыбын. Билигин кыралаан сүүрэн эрэбин. Биһиги дообаччыттар улахан күрэхтэргэ түөртүү, биэстии чаас олорон оонньуубут. Ол иһин өр тулуйан олорон оонньуурга физически бэлэмнээх буолуохтаахпыт. Билигин аан дойду дуобатчыттара бары дьиэҕэ олорон интернет нөҥүө турнирдарга оонньууллар. Мин плей-оффка уонна сороҕор гамблерга телефонтан киирэн оонньуубун. Бары доруобай буолуҥ, спортсменнар дьарыккытын тохтотумаҥ. Көрсүөххэ диэри. Дьиэҕэр олор.